Hoy estamos con una camioneta, la cual trae un ruido aquí en la rueda delantera. Quitamos la llanta, checamos por aquí y encontramos que el problema está en el valero. Al momento de girar se oye esa especie de ronroneo o ronquido. Ahora con la velocidad pues se escucha todavía más fuerte. Aquí nada más es lo que alcanzo a darle nada más aquí con la mano. Pero ya desde ahí ya se está escuchando el ruido. Así que lo que aplica en este caso es que vamos a quitar la parte de aquí. Las balatas también ya las retiramos. Vamos a quitar el portamordaza. Vamos a quitar por este lado la tapa, tuercas. Vamos a mover todo esto y vamos a cambiar los valeros. De esa forma vamos a solucionar este problema. Y lo mismo vamos a hacer del otro lado. Vamos a revisar para ver que no tengamos alguna falla o que estén como los de aquí, este lado.